Hobane nna ke ya kgathatsang. Ke dietse o batlana le hore na o etsang ha o etseng o tsamaya le mang ha o tsamaya le mang ke sona seo se bolelang seo. Mme Mathabo hle seng jwalo. Empa ke bolela fela hore ha o no thaselo. Ke tla ba le thasello jwang direko o re bontsha hore ka moo ke ka ha hao seeta ho lla sa hao o iphitlhela le ka nako o ratang ka yona. O batla re etseng ska re phoqa. Nna wa tseba hore direko o na o kgamutsa tjhelete e jwang ha wena o ntse re ke se ka tata ka ntlo. Ke nne ka bona hore go hloka re buene. Hona jwale hona mo Haibo o hantle mme Mathabo ho hang jwale ha wena ke a kompolela o batla ho ja tjhelete ya hao le moo. wa tseba ke lekile nka jwale ha ba tlompoleleng jwale wa utlwa nna manyeng haebe monga yona o hana ho bolella e tlo ba taba e jwang jwale ha o so o tseba ka lebaka la ka o so utlwa ka nna. Ha o motho wa modimo jwale ne re dumellane hore o tla ntisetsa dijo ka mane jwale se utlwa mohala o re ke tla ka kitchen ka moo la etsala ba jwale tsa ke le ka utlwa se ko hopotse ho ntate Sephe jwale tsa ke hlokomela hore dipitsa tsena di santsane ile moraonyana ka tshiko ko tle ka mona jwale lo ha o sa tlo tjaka e seng jwalo ntse ke tlo tjaka ha ke re nna ke qeta ho tshola mo ko fa dijo wena wa tsamaya nna tla be se ke tla go setsa morao Aibo ele o bolo se qadile hobane ke ka hobane dijo di santsane di le holenyana nne ke lo shebella bolo ka mane o lo shebella dibolo jwale bane di rekoteng ka moo aibo ha ke sa tsebe lo tseba go di rekoteng ka moo ha tshitse wena hao A kompolela hantle ho etsahalang ka Sephephe le direko ha se ba dula ba pepane tje morao je. Mme ha e sale ba kwetulwa tjena nna ke bone ba utlwana Go skantina hle. ka nnete ke tla reng jwale Fela wa tseba monne o thweng ke Sephephe ke hlile ke sa mo tshepa ho hang direko o tla nna itlhokomele ebe ke ha ka etsa ntate Sephephe la Mmalebeko direko o tlameha a itlhokomele a ska tloa fetwa lehlasipa le yena direko ke a mo tshepa le ntate Sephephe ka nnete ha ke nahana ona le ntho a ka etsang ska itebatsa Mmalebeko a ke wa hopola hore Sephephe o la nketsang ka a nkutlwisa bohloko ka wena jwale wena o nahana hore a ka se etse jwalo hobane hoba o le era mme Mathabo empa batho bana ba utlwana fela bana Aiza bana motho e motho la ka fosa ntho bono ela hlileng ha kana ka ai ko ke be se re ba gorile tliya tsa batho ba hai Timi yena ga tlo e ja Timi hai ka o botsa tlo e bo offside referee o bona offside ena ke bona ke le Lesotho mona go offside hai tete Sephephe dijo di lokile ha bo mema le reko go bole wena ba ha sa tla ntate Sephephe dijo ka mo a jantsa shebeletse bolo dijo di jalla kitchen direko motho ba tla dijo tla kitchen le lojo Go bone na o sulafalletse jwang hobane jwale o shebelletse le nna ha o maratu nna yo wa tseba ntho tse tsamo tsa maratano tse ha di rate ene maratu ke hlokometse go dihlong kwatetse tje ha thong kuka ka motho wa modimo hao le mpa ke natefetse go shebella bo wa tseba
Nna le wena re dumellane ba. Ke ne ke o bitsetsa direko mo. E seng jwalo. Empa fela ile la katola bo. Empa fela moratuwa wa tseba go bona ha ba le mehleng. Wa tseba nna ke nana go nna le wena. Ntho ena ya rona re tle re ifeditse hona tje. O bolelang ho thulo le moratuwa. O nketsa ntho tse bohloko. O nketsa ntho tse bohloko ha o ntso telle ha wena o le hantle o kgotsofetse. Bo moratuwa ne se maikemisetso wa ka nnete. Ke ikokobetse. Ke kopa tshwarelo. Ho lokile he. Empe be ke la o qetela. Ke o tshepisa moratuwa. Ha ke go tlo tjhaka. Ye nene o hlile ba le ho ha. Moratuwa ke o kopa hao. Ha o tswa ka mona ke kopa go se ntimela la ditso. Ke tla le bo. Ntate wa ka. Ke fuwe dinomoro tsa hao mona mme ka ba ka bolellwa hore o agente e hlwahlwa ebileng e tsebang ditaba tsa yona. Kgotso mme. Nka thabela ho utlwa hore na ke o thusa ka eng. Re be le kopano ditaba tsena re di bue re shebane mahlong. Ntate, ha ke na bothata ba ho kopana le wena ha o ka ntshepisa hore o tla nthusa hore tsohle tseo e neng e le tsaka di kgutlele matsohong a ka. Jwale mme wa ka ha o re tseo e leng tsa hao ka nnete ke sita ho utlwisisa hore na tse e leng tsa hao ke ding. Ke nketse bodulo mona ke ngwana eo ke mo hodisitseng. Monna wa ka o hlokahetse. Jwale ngwana ona o ja mafaka ntse ke phela. Ngwana eo o buang ka yena ke wa mang? O bolela eng ha o ja mafa o ntse o phela? Ngwana ke ngwana eo ke ileng ka mo adopta lehaeng la dikgutsana kwana. Bonnete monna wa ka ke ntate wa hae wa madi. Jwale o batla ho ihapela mona ka le reng ke ha hae. Ditaba tsena di batla ha re shebane mahlong mme wa ka. Jwalo ka ha ke ile ka tjho. Empa ha nka botsa ngwana eo o buang ka yena o hapile jwang moo o ntseng o phela teng? Monna eo e neng e le wa ka. Ha hlokahala. O sile a entse wili. Mme o file ngwanenwa mona ha rona empa nna ntse ke phela. Ena e tla ba thata taba haeba o ile teng hobane molao wa mo dumella hore haeba o ile teng mono ke ha hae. Wa tseba ntate, taba tsena di batla re bue re shebane mahlong hobane nnete e sale mona ke jwa mmitwane mme ke hloka thuso ya hao ntate. Ke kopa o tlo tshoka nako mme wa ka hore na o tlatlaneng re tle re tsebe ho tla bua ka taba ena. Ke tla etsa jwalo ntate. Hela, meto. O tena tlo tutela ka mo molato. Mma le reko. Ska mpitsa mmetowe. Hao. Empa tjhe wa ga bapotso ya hao ha se le hore ke a tuta mma le reko. Ke ntse ke nahana taba tsena tsa bo direko. O tsa haebe o bua ka boitshwaro bona ba hae teng. Le nna e hlebwang tutisa. Fela o kompolelle. O nkile lefi ya nako e kae? Wa tseba ha ke tsebe. Fela o bonela ile ya nako e telele. Ho neng a le hae mo? Ke batla ho dumela e hlese le nako e telele. Direko a hlokomela a ska ba qeta tjhelete ena ntsa le lefi mo. Ha ke re tjhe ke lona ba tsebang hore na o fumane bokae? Le ka tseba hore na kgona ha lo e jwalo teng kapa tjhe? Tjhelete ha se tjhelete ka tswang e se fedile fela tjena. Fela potso ke hore na direko o etsang ka tjhelete maleko? Ke a leboha moratuwa ka dijo tse monate jwalo ka mehla. A tsa motho ha o sa le jwalo hore na dijo tse di ebentse di le monate kapa motho a ba foufaditswe ke lerato. Bonnete teng ho jwalo ka nnete. Fela tsona ka nnete di a hlabosa. Lerato lona le jwalo. Wa tseba le nna ke o kentse ke o rata ho ya pele. Le nna o jwalo fela moratuwa ka o tshwara. Wa tseba bile ntse ke nahana hore na
re ka se iphatlalatse ka tlong ka mona batho ba tla ba tseba hore nna le wena ra ratana. abo Re tlo ipata ho fihlella neng? hele nna ke utlwa ntle nna o ntso reng he taba eno e kotsi haholo ka nnete ka re beya ka mosing hampempempe hadi nna o tse ke hlompha mosebetsi wa ka. Ntate Sepepe, ha ke re wa hopola hore Direkwa ke moradi ya ka, mme ke tla mo beha taolong. E hlile yona taba ya hore Direkwa ke moradi hao ke yona e ka re beyang ka mosing. Aibo e le hore wa ntshabisa. Ha se go ke a o tshabisa empa fela ke hlompha mosebetsi wa ka. Nakong e lona jwale le Mmathabo o no baballa mosebetsi wa hao kapa ko ba none hore ke yena mongantlo? Ha o moratuwa wa tsa keng oe kopang ke re inahanele taba ena hantle, ke a o kopa. Ke a o kopa. Mona Mathabi monna. Kwete. Ana mogotsi ya ka banna, banna mogotsi ya ka banna. Wena mona dikeledi go batla go phatlalatsa mahu wena monna. O re mmelo kwete. Ka modimo wena monna ka nnete go batla wa jwetsa ka tlung ka mona yena monna gore nna le yena ehlile ga jola yena monna. Bana ke taba tse ka kang jwale ntataka. Ke bona mona nagana yena monna, nagana tlha mona taba tsena yena monna naga di tlo beya mosebetsi wa ka mosing wena monna. Nagana di re go ha ka tseba taba tsena yena monna. Ha se mo matlo go ata mona e bo ntebela Mathabi mo tsia. Khona de kana nna go utlwe ka tsena ka gola ka phatlala. Hai ke mo lwetsitse, ke mo lwetsitse. Jwale yena o bontsha le malala o la o tsoge a ka phatlalatsa taba tsena yena monna. Hai banna Mathabi banna ntja ka bana. Jebela o fitlile wena Magasepe. Hai o lokile monni. Khona na kha. Wa tseba Mmalereko re hloka ho bua nnete fela, nnete yohle. Hana re bua ka nnete ke re bua jwang he? Ko re ke re shebe ditaba ka botebo. Re tshetsane mo re hlokanang. Nna le wena re dipato re sa le Direko a nka boikarabello mona. Ha hona letho le lokang. Lapeng mona ha o sana seriti. O tsa ha bua ka seriti le nna wa ntahla. Hobane ntho nngwe le nngwe etsahalang ka tlong ka moo e bona ke rona fela. Mmalereko empa wa tseba hore Direko ha se motho a ka etellang lelapa pele. Ke rona batswadi ba hae, mme ke yena fela ngwana ka tlong ka mona. Mono teng bua nnete. Jwale ke kopa hore o ntshetse ho boikarabello bo kgutlele ho nna. Ke tsebe hore ke tsitsise dintho ka mona, ke kgutlise seriti sa lapa lena. Hai, wa tseba ka nnete ena ya boikarabello wa hore e tlo ba thata bang. Ha ke re wa hopola hore Direko ke kena nang le tokomane e mo fang matla a hore be kena ikarabellang tlong mo. Ke a tseba empa ha ka ratisa ka hang o tla tlameha ho lokolla marapo. Ai khona eno ka nnete ha ke e bone tjhapetswe ke letsatsi ho hang. Ke a leboha ha le tlile batswadi ba ka. Ke na le thahasello ya ho le amela ka se etsahalang le se tla etsahala lapeng moo. Ebe ke melao e metjha re tlo e fuwa? Tjhe, ha se melao e metjha. Ke mpa fela ke batla ho itlhalosa. Tswela pele re mametse. Ke kgona le ipotsa hore na ho etsahala bang ha ile nako e telele ha kana ke ntse ke sa ye mosebetsing. Le ipotsa hore na ke tla kgutlela mosebetsing neng. Nna re nahana hore mohlomong o tla kgutlela mosebetsing ha tjhelete e fedile. Ke a hlokomela hore o nkile leave Direko. E fela ne ke na le matsatsinyana fela pele e fela. Ke ne ke nkile hore ke sebetsana le ditaba tsena tsa letsete. Empa ke se ke na le maikutlo a mang a fapaneng. A fapaneng jwalo ka ho eketsa matsatsi a leave. Ke batla ho diela mosebetsing. Tjhelete ena ke e fumane e ngata haholo hore ka nqalla kgwebo e ka mphisa bophelo ba ka bohle. Haholo ha nka tsetela nako ya ka yohle kgwebong eno. Direko, o sa le monyanyana bakeng sa ho diela mosebetsing ka dilemo tse tsa hao.
o ka etsa mekgwa e mengata hampe ya makeno a ditjhelete le ka ona o bula kgwebo ho e seng o diela. Direko, empa fela o sa utlwisise. Hantle o hloka motho a ka o eletsang ka nnete le ka tiyo. Ha le ena ya ho diela mosebetsing yona, ha se yona. Ke ne ke mpa fela ke tlo le amela hore na ke ntse qeto efeng. Ha ke na le thahasello ya maikutlo a lona. Direko. Ke qetile. Ke a leba ka nako ya lona. Hai Marapu, ke bona o tshwenyehile tjenana. Ebe lebaka ke lefe? Ke nyahama ho tswa ntate Sepheo. Ke nyahamiswa ke direko. Molato ke eng wa? Nahana fela ha direko a re tlohela mosebetsi a nka nna. Haholo ha thuta e santsane na mme tjena ka pela hae. O go mabaka ke afe? O batla ho qala kgwebo. Ke mang a reng kgwebo ya hae tla mo sitisa ho theohela? Haholo ha o ntse o le teng hore ka mo thusa. Wa bona? Hai. Jwale ha o mo eletsa o reng? A tsa re dikile o bua le ena direko. O re hlotse. Jwale ne ke nahana hore ke nke monyetla ona ho wena ka hore ke bone morao tjena le utlwana o mpo bue le yena. Hai, ke tla leka. Empa fela la nna direko ha nke be re qoke ka ditaba tse amanang le yena kapa tse amanang le ka tlung ka mona. Le ha o le jwalo. Wena o moholo no ha ke nana o tla o mamela, o tla o fa tsebe hle o mpo bue le ena direko. Hai. Ke tla leka ka nnete. Ke tla bona ke mohlale ka o kae. Hle. Hai.